喺嶺南大學裏面咧教過幾次啦，就係呢即係呢就係夠好一段時間呢方面嘅課程嘅。咁我哋亦都係所以特別邀請佢哋呢度講講關於呢啲 AI 同埋呢啲ESG 呢邊咧點樣應用咗喺度嘅嘢啦，係咪？咁佢哋喺呢方面，即係因為其實佢自己個 research interest 咧，大家喺個宣傳品裏邊都睇到，其實佢即係都做開啲 data analytics 啊、deep mining 啊、即係 deep learning 啊嗰部分嘅嗰啲咁嘅 research 嘅。OK，咁啊簡單介紹之後咧就閒話休題啦。咁我將翻個時間咧交翻俾阿布沙人，唔該晒你先。好，大家好，大家好。有啲朋友好耐都冇見，咁我今日個 presentation 咧都會大約係1個鐘頭15分鐘到啦。咁就有一份好 comprehensive 嘅 PowerPoint，咁大約會係有140個 page 嘅。咁Angus 同埋Dr. Angus Yip 咧，同埋阿 Mike 咧都係好朋友，咁我亦都今日好 honour 俾佢哋現威去講呢個professional seminar。咁大家都知啦，因為我本身個 background 都係 academic 出身嘅，咁所以咧變咗咧，我會今日個 presentation 咧會可能用英文為主啦，會 complement 埋中文。第二咧，我會 emphasize 咧係2個 aspect 嘅，一個咧就係 managerial aspect，就係關於 ESG 點樣 analytics 點樣去 apply 喺一間 corporation。As a CEO 或者 CXO 為例咧，佢哋應該有啲乜嘢 consideration 同埋個 planning。咁呢個 part 咧就係 managerial aspect 嘅。咁第二個 aspect 好重要嘅就係 technical aspect 啦。咁我會講呢個 machine learning、AI 同 big data， 同埋最重要嘅譬如 neural network 點樣將我哋個 materiality 關於公司嘅 materiality 個 impact materiality 同埋 financial materiality 利用 machine learning 將佢拎 up。嗱呢個 part 咧係好 interest 嘅，而家好多大學我相信都想做呢一樣嘢嘅，因為如果佢能夠將 ESG 啲 KPI 咧拎 up 咗去 materiality 我間公司同埋 financial 咧係好 distinguished 嘅，因為點解咧？暫時係唔係好多人做得到呢一樣嘢嘅，咁但係 machine learning 係絕對得嘅，咁我喺一陣間咧都會介紹。咁今日大家睇到個 topic 啦，個 topic 本身咧就係叫做 ESG Analytic Mastery Leverage AI and GAI 兩樣嘢嚇 ，AI 同 GAI to unlock 個 CA competitive advantages 同埋 drive sustainability growth for future business。嗱，其實個名好長，但係 keyword 喺晒度㗎啦，就係點樣利用 AI 同 GAI。臨尾我會 show 個例子嘅，就係聯交所咧對所有上市公司嘅要求咧，佢係希望可以 compile 佢一個叫 Appendix C2 嘅。咁而呢一樣嘢咧就係好多大公司 listed company 都會做嘅。咁其中一間公司咧係新鴻基 property 啦，我諗大家都識嘅。咁佢咧就chief executive 咧係我妹夫嚟嘅，咁佢都曾經問過我點樣可以利用 GAI 咧去 benchmark 下聯交所要求，咁我就想嘗試攞呢個例子咧，一陣間同大家分享下嘅。咁個 topic 本身咧就係好 interesting 嘅，因為呢一樣嘢喺香港都唔係好多時會講嘅。咁喺我自己教嘅 EP program 咧係有講一個 part 就係 ESG analytics 同埋少少 green financing 嘅。咁希望今日嗰個 presentation 咧能夠 meet 到你哋嘅要求啦，同埋亦都真係幫到你哋做未來嘅 planning， 同埋understand more on AI 點樣 apply 喺 ESG。而呢個咧係一個好contemporary 係一個好 hit 嘅 topic 嚟嘅。嗱咁詳細情形咧，頭先阿 Mike 都介紹咗我啦，同埋 Angus 就係話嗰個點樣講啊？佢需要嘅文件就係嗰啲我瞄咗，我哋瞄晒所有人先，我哋瞄晒所有人先。嗰啦，阿胡生開翻。好，而家 OK 嘛？聽到嘛 ？OK。唔好意思嚇，咁我而家開翻啦嚇。咁我詳細個我自己嘅 bio profile 咧，我諗你哋睇翻個 PowerPoint 都知㗎啦。咁我就唔再嘥時間喺度講啦。好，
咁今日個 part 咧會有主要咧係有兩個 part 嘅。第一個 part 咧就係 organisation perspective 嘅，就係講一講 ESG analytics 同 KPI 呢一樣嘢幾新嘅，點樣可以利用 KPI 咧去令到 ESG 嗰樣嘢 more visualize 同埋令到佢 more analytic 可以分析到間公司嘅 position 嘅。第二咧就係點樣用 AI、big data 同埋 machine learning 同埋最主要係 deep learning 點樣將 ESG analytic correlate 翻落去個 materiality 同埋我哋最重要嘅 financial 個譬如 return on investment 啊或者 PE ratio 啊股票啊點樣connect 嘅。咁而 last 嗰個 part 咧係而家係好重要嘅一個 motto 嚟嘅，就係話咧口號添啦，就係話我哋如果要 improve 喺呢個 competitive 咁高嘅社會，又有咁多新嘅嘢 surround 我哋咧，咁我哋大學咧係 cultivate 呢個 learning 嘅，叫做 self-autonomous learning， 簡寫咧叫 SAL。咁呢個都係哈佛大學同埋比較出名嘅Princeton 啊幾間大學咧都用緊呢個叫 SAL 嘅。咁我希望大家借呢個機會咧去睇一睇。咁而 under 我哋而家最新嘅科技咧，有一樣嘢一定係要 carry away 嘅，今日最少 at least 都要知嘅就係 ABCDE 啦。咁 ABCDE 咧就係現時個 contemporary technology 最多人去講嘅。第一咧就係 A 啦，就係 AI 啦 ；B 咧就係 blockchain。咁講好多 RWA 啊 real world asset 嗰啲嘢，而家都好興嘅。譬如呢個我哋叫做normal coin 啦。咁第三咧就係 cloud computing， 第四咧就 data analytics， 而 last but not the least 咧 ESG 就係亦都係最重要嘅，要包底嘅，因為呢個係我哋15國策裡面會講到嘅。好啦，咁嗱呢度咧個 PowerPoint 咧我就 recap 咗少少嘢嘅，就係今次咧我哋2026年、27年嗰個 budget 咧就係啱Paul Chan 佢陳茂波議員咧佢講咗俾我哋聽，究竟我哋今年嗰個 budget 嘅 allocation 係點？咁我 recap 咗啲重點俾大家睇一睇嘅。咁希望大家都上佢哋個 Hong Kong 2026同27個 budget 嗰度攞佢啲資料啦。嗱，咁其中咧佢講到咧 Green Technology 咧，關於 ESG 咧，佢大約會抌400個 million 嘅。咁裡面係啲咩咧？陣間都會講一講嘅。而另外一個最 hit 嘅 topic 咧就係擺落 AI 啦。咁 AI 咧佢有啲咧未擺數字嘅，佢話聽咗大家嘅 feedback 之後咧，佢先決定擺幾多錢嘅。咁呢個咧都好重要嘅。咁大家都睇到佢今次嗰個報告咧，財政報告咧個 focus 咧會喺 Green Tech 同埋喺 AI 上面比較多篇幅啲嘅。咁大家都要留心睇，因為我喺大學咧攞好多 research 分啦，包括攞個樂齡科技特首分啦，都千幾萬嘅。咁全部都係靠睇呢啲施政報告 policy address 或者係 budget address。咁然後咧我哋去 plan 究竟我哋未來嘅 future direction on research 或者 training， 因為佢今次個 Green Tech 分咧擺咗好多錢咧，係希望大眾學到 AI 同埋 ESG， 所以我覺得呢啲係好嘅機會。咁大家都要留心呢點，呢點係比較有價值嘅。咁另外咧我就 summarize 咗啦，呢個都係用 AI 新聞嘅，因為我而家日常生活咧我大部分工作都用 AI 做我嘅 secretary 㗎啦，或者 RA 嘅。咁佢就幫我 summarize 咗咧關於 ESG 同埋 AI 嗰方面咧，或者我安開俾大家先。係啦。咁呢個咧就關於 ESG 同埋 AI 嘅篇幅，關於喺 Hong Kong budget 裏面要講啲咩嘅。其中一個咧，你大家可以睇到咧 ，Green Development 嗰邊咧，佢會 acceleration 嘅，咁就同埋會擺好多分力咧，會喺Green Technology 嗰方面嘅。咁所以咧，大家可以留意下啦，特別去想搞一啲 education 添。咁而另外一個咧就係關於 AI 嘅 ，AI 咧就會搞好多 AI training 啊。full 嗰啲 agent 啊，幫佢搞嘅，咁所以咧亦都睇到有啲沙盒啦。即係頭先開會嗰個，大家希望可以睇睇呢個施政報告啦，個 budget policy。好啦，咁而重點咧，我會開始講今日嘅 topic 嘅咧。第一有3個 theory 咧，我哋特別要 highlight 嘅講 ESG。咁就 ESG in the nutshell啦。咁頭先講咗 autonomous learning 呢個係第一個要大家bearing in mind 啦，即係自己去 lifelong education 嘅。第二個咧就係成日都講啦，呢個 GHG 嘅 greenhouse effect， 咁我都想借呢個機會講一講嘅。咁係咩嚟嘅咧？就係話當個太陽咧每一日射落我哋地球咧，我哋地球表面 absorb 咗個 heat， 跟住 re-radiate 翻出去外邊嘅。
咁但係如果當時我哋個 greenhouse effect 咧，所謂 greenhouse effect 咧，其實有4個 gas 嘅，一個咧就係 carbon dioxide，一個咧係 methane，一個就nitrous oxide。咁呢3樣嘢有啲咩特別咧？同埋 H2O 啊，water vapor。呢幾個咧就 become 我哋地球一張氈啊，就圍繞住我哋，咁令到我哋啲 heat 咧，如果想 radiate 出去 outer space 咧，係出唔到咁 efficient 嘅。咁由於出唔到咧，咁啲 heat 咧就會內射翻轉頭喺度 rebound 啊，咁變到咧成個 earth 咧越嚟越熱啦。咁大家都 feel 到啦，即係將來今年可能會去到38度都唔定嘅。咁呢啲 greenhouse effect 咧就會影響 biodiversity 啊，影響好多環境生態啊，所以我哋一定要 control 咗嗰個 carbon dioxide to some extent 嘅。咁而我哋根據 Paris Agreement 咧，陣間我都會講嘅。咁就希望點樣咧？第二個 key concept 咧就係講個 Paris Agreement。咁 Paris Agreement 係一個國際第一個 contract 咧，拎 up 咗194個 country up to 今日，大家都擺咗落去 Paris Agreement 嘅，一路都有加㗎嚇。咁 up to 今日咧就係有194個 country join 咗落去呢一個 Paris Agreement 裏面。咁呢個 agreement 裏面咧係 show 啲乜嘢咧？就係話咧佢希望我哋個 temperature rise 咧係最多得2度。喺 compare with pre-industrial level，pre-industrial level 咧，佢係 take 個時間咧係1850年至1990年，即係話由呢度200年間咧，希望嗰個 temperature rise 咧唔好高過2度。咁呢個就係我哋希望想做嘅，起碼都 achieve 翻佢 equilibrium，唔好再有咁多 carbon dioxide generate 啦。咁所以咧，我哋叫 carbon neutral。咁呢幾個 key point 咧，我希望大家都有機會再睇翻啦，因為成日都講 greenhouse effect 究竟係乜咧？咁希望你哋大家即係留心下啦。係，hello Professor Ho 啊，有啲member 話嗰個 screen 有條紅線喎，咁有冇辦法整走佢啊？定係你再 share 一次啊？即係你可以而家即係 unshare 佢再 share 一次。而家有條紅線啊！見唔見到啊？個畫面有條紅線。我一喐親，我驚住好麻煩。如果一條細嘅由佢啦，又係好嘛？OK 嚇，嗱咁啊，OK，係咯，唔緊要，係咯，咁啊冇問題。喂，如果大家即係大家聽到啦嚇，咁就因為驚有 technical issue 啊，係啊，因為我哋呢度做唔到嘢㗎嚇，因為係presenter 嗰邊先可以做到。唔係啊，係因為某個 member 可能佢已經畫咗出嚟，係要畫嗰個人先可以 delete 到啊，所以頭先邊個唔小心畫咗佢嘅話咧，向左邊個 screen 度撳一撳個鉛筆，然後有個擦膠擦翻落去就得㗎啦嚇。喺某一位 member 可能會擦咗落個 screen 度啊嚇。我試下先嚇。其實咧就或者唔得，算啦，唔緊要啦嚇。係啦，如果唔係太過大問題，我哋繼續啦，好唔好啊 ？OK， 好，係啦，希望唔好太影響啦。好，係，我一喐親呢啲好麻煩。不如咁啊，阿 Rosella，而家太多紅線啦，你不如你而家將佢唔好 share， 即係唔好係 presenter mode，跟住再 present 多一次，即係再撳個 presenter mode 咧就會 OK 噶啦。我成日都試過噶，你而家或者係只要唔好 save 咗嗰啲，係啊，你係我而家出咗去先嚇。唔係，你撳 escape 得啦，撳 escape 得啦，你將嗰個即係嗰個 PowerPoint 你 present 嗰陣時候，你個撳 escape 就得㗎啦。你試下撳一次 escape 啊。即係我出翻去唔 share screen 係嘛？係啊，我再嚟講 unshare 佢先。係好。得唔得？係得啦，而家 OK， 而家得啦。OK，唔該晒。好，唔該。我繼續啦嚇。好。好，咁另外一個重點咧就係嗰個 John Elkinson 曾喺1994年講嗰個 triple bottom 啊，呢個其實之前就係 ESG 嘅前身最重要一點嚟嘅。
咁我哋未有 ESG 之前咧，我哋係叫做 ESE 嘅，係 Environment, Social and Economic 嘅。而呢個 Economic 咧係講個 business growth 嘅。咁 Elkinson 咧就講到一個叫 Triple Bottom Theory， 就話咧個 business performance across three dimension。social、environment 同埋 economics 嘅，咁所以咧後尾咧，我哋因為要 achieve economic 嘅 profitability 咧，先至 upgrade 咗呢一個 economic 呢個字咧，變翻做一個叫 governance， 點樣令到間公司可以賺到錢。咁而呢個咧就係我哋個 framework 啦，就係 ESG 最開頭有呢個嘅 concept 喺度先嘅。好啦，咁而另外一個咧，我都想 highlight 下，呢個都係一個重點嚟嘅。就係 compare 翻 USA、China 同埋 Hong Kong SAR 喺 ESG 嘅 status。咁我唔打算逐個 point 講啦，但係我淨係想講啲 key point。喺右邊呢度咧，如果喺 China 嚟講咧，佢已經擺咗 ESG 做第15個5年規劃裡面㗎啦，去到2030年嘅。咁第二咧就係話咧，佢會利用深圳 Stock Exchange 啊、上海啊同埋北京咧，會將 ESG 咧好似香港咁咧，就有一個 compliance issue 俾一啲 listed company 嘅，呢個係 mandatory 嘅。而 US 咧就比較散啲嘅，佢個 sustainable investment 咧係 up to 個 state 去決定嘅 state level 嘅，咁唔係一個全個 country level 嘅。而 Hong Kong SAR 咧就有幾個特點嘅，我哋咧就會 tie up 個 adoption of ISSAB standard。同埋咧會用一個叫 SED 啊，呢個係咩咧？就係 support education, establish and disclosure。今次喺我哋財政司嗰個報告裏面咧，佢就係用咗呢個 model 去擺佢嘅錢嘅，咁所以都睇到佢係用緊嘅。咁而另外咧，我就希望佢又希望香港咧做一個 international sustainable hub， 同埋要 achieve 呢個 net zero。咁因為我有個機會同我哋財政司司長一齊行咗一段 Rockefeller 嘅路啦，咁佢就解俾我聽咧，佢話叫我哋8間大學咧都要搞多啲 green tech 嘅 technology， 咁同埋咧會搞多啲 promotion 關於喺呢方面嘅 course 嘅。咁我聽咗佢講咧，就所以攞到一啲 green tech fund咧，就攞到一個 EPE program 幫大學嘅。咁個重點咧，我 summarize 咗喺呢度啦。China 咧就會係一個 mandatory ESG requirement，US 並不是嚇，尤其是阿 Trump 之後佢唔 agree 嘅嚇。咁第二咧，佢係變成一個 law 同埋 capital market， 而 USA 咧只係一個 fragmented but resilient 嘅，同埋佢係一個 state level 嘅 leadership 嚟嘅啫，並唔係一個 global level 成個 country 嘅。而 Hong Kong SAR 咧就會做一個 global ESG financing hub， 同埋係一個國際嘅 standard。咁所以咧喺 in short 嚟講咧 ，China 佢係 compliance driven，USA 咧係 investor driven， 而 Hong Kong SAR 咧就係 financial driven。咁呢3個 key point 咧就係即係 summarize 咗呢3個地方同我哋最有關係嘅，究竟佢嘅 ESG position 係會點行嘅。好啦，咁而跟住咧我就開始入正題啦，就係講咩叫 ESG analytic。嗱 ，ESG analytic 咧就係 refer to 一個 systematic collections and assessment of environment ESG 啦 ，to evaluate an organization's sustainability level and the performance and their risk profile。嗱 ，keyword 喺晒度噶啦，係要留心間公司能唔能夠 sustainable。sustainable 咧，一陣間我會講咧 ，according to Michael Porter 嗰個 competitive advantages， 令到佢可唔可以 sustainable， 同埋佢個 risk profile。risk 有乜嘢咧？有 impact risk to society。包括佢個 environment， 第二個 risk 咧就係佢自己公司嘅 financial risk， 咁呢啲咧全部都納入咗我哋 ESG 嘅 analytic， 所以咧佢攞到咧係一個公司所有啲 essential data。如果我哋唔能夠利用 ESG analytic 咧，我哋用 manpower 去處理呢啲 data 咧，其實係出咗好多問題嘅。第一咧，佢會係 in island 嘅；第二咧，佢會係up to 每個 departmental commitment 啊，咁啊出現咗好多問題，咁所以 ESG analytic 咧 become contemporary 係一個好重要嘅 area 啦，就將啲 data integrate 係一個 data warehouse， 然後用一啲 standard tools， 譬如 data analytic tools 咧去做所有嘅數據分析，然後再 benchmark 個 environment 去睇下其他人做成點，包括佢 competitor。所以咧 ESG analytic 咧，我估計未來啲5至10年咧係好 hit 㗎。咁所以大家都可以擺多啲時間去研究下呢一方面啦。好，咁我哋繼續啦。
咁而 ESG Analytics Fundamental 咧係最主要係一樣嘢就叫 KPI 啊，就係 Key Performance Indicator。咁而家我會 show 個例子，有幾多種 KPI 喺度嘅，咁包括 E 啦、Social 啦同埋Environment 都有 Environment and Governance 嘅 KPI 都有。而個特色咧喺邊度咧 ？Analytics 咧就係用 Generative AI 或者我哋叫做 Natural Language Processing 去做呢NLP 去做呢一個 ESG reporting 嘅 generation。同埋 ESG 嘅 benchmarking， 嗱呢點咧係做得相當好嘅。譬如我如果要research assistant 去幫我做一個 benchmarking ESG with 聯交所嘅要求咧，佢可能隨時要我半個月時間去做嘅。但係如果我用咗 generative AI 去做咧，譬如用一個 Grok 嘅 AI 啦，或者 ChatGPT AI 咧，我只係需要 less than 5分鐘咧，就已經可以 benchmark 到所有 essential data。一陣間我會 show 俾大家睇嘅。咁係慳咗好多時間，咁而最重要咧就係點樣 validate 究竟佢啲 benchmark 嘅 data 係唔係堅嘅，即係咪一個 true and valid 嘅 data。咁陣間都有啲 technique 咧 show 俾大家睇，點樣 make sure 佢個 report 個 citation 咧係堅嘅，即係唔會係 refer 啲錯嘅出嚟嘅，咁就變咗慳咗好多時間去做。咁將來呢啲 tools 咧，我諗好 automatic 㗎啦，個個都會用㗎啦。咁就所以希望大家借呢個機會咧，可以 learn 到呢個 technique 咯。好啦。呢個咧係一個好出名嘅 Michael Porter 嗰個 5個 driving forces。咁以前咧就係藍色呢部分嘅，就係話譬如有barrier to entry 啊、barrier of supply 啊、同埋有冇咩 technology 嘅牽連。咁而家咧新嗰個用咗 analytic 咧個 5 Porter model 咧就加咗呢4個綠色嘅嘢嘅。第一咧就係 platform digitalization， 佢驚咗啊！佢話啲公司咧好怕咧有 AI 啊、big data 同 IoT， 咁令到佢哋嗰個競爭能力咧係削弱咗嘅。因為呢啲嘢咧如果你有錢去 deploy 呢啲咧，其實對佢嚟講間公司係比較上會行得快嘅。咁而第二個咧就係 competitor level。如果個 competitor 佢個 degree of innovation 好高咧，而你又唔高咧，咁變咗佢就產生咗個壓力啦，對間公司。第三咧就係 exposed to globalization， 呢個咧係講 supply chain。因為而家我講親 supplier to ESG 或者間公司嘅嘢咧，全部都係國際化嘅，咁所以咧個控制住嗰條 supply chain 咧係好影響嘅。咁所以咧，如果呢一樣嘢係控制得好咧，個 cost 比較 keep 得低咧，而個 supplier 係多 variety 咧，咁間公司競爭能力係會高嘅。第二個咧係 internal 啦，就係 customer relationship management。ESG 亦都可以 provide 好多 data 俾我哋嘅 customer 或者我哋 investor。經過 analytic 咧，我哋可以分析到間公司係唔係 sustainable， 咁而決定我哋投唔投資喺呢間公司，買唔買佢嘅股票，或者買唔買佢出 ESG 嗰啲funding green financing funding。所以咧呢個亦都好重要嘅對間公司個未來嘅競爭力。而 last but not the least 咧就係個 industry 啊 ，industry 個 regulation 咧日日都 update 嘅。而且越嚟越多國際嘅公司咧想加入去戰團，咁所以咧我哋一定要有一個 AI tools 咧，好容易可以將佢哋嗰啲requirement 咧 consolidate 落嚟，同埋會 change 我哋個 report according to 我哋嘅 adoption。咁所以咧呢4樣嘢咧 become 好 significant 啊！咁我就特別 highlight 俾大家 CEO 或者 CXO 嘅同事咧，或者朋友咧留心下呢幾點，點樣利用 ESG Analytics 增加公司嘅競爭能力，同埋同一時間咧可以增加佢嗰個 sustainability。好啦 ，driving force 咧就係頭先講咗啦 ，regulatory 啦、stakeholder 啦、climate risk 啦，同埋 IoT 呢個特別想提一提嘅，因為而家咧乜嘢都用 IoT 嘅，譬如我而家教medical 啦，咁 medical 有 MIoT 啦。medical 嘅 Internet of Things 啊，呢啲其實真係 sensor 嚟嘅。譬如你係做 building service 嘅，我諗你接觸好多 sensor 啦，風火水電都有嘅。如果係 smart home 咧，亦都有嘅。譬如好似你要 gauge 佢嗰個 vital sign， 關於啲老人家喺間屋啦，有冇跌親啦，呢啲全部都用 IoT。而呢陣 IoT 咧，啲 data 係好多嘅，係好大量嘅。咁所以我哋 ESG Analytics 咧，其中一個 data source 咧，其實就係有 IoT 啦。咁如果我哋將所有呢啲 data 全部 collect together 咧，個目的喺邊度咧？目的係想 create 一個 long-term business 嘅 value。所謂 business value 咧，就係個 return on investment 同埋佢嗰個 selling profitability 啦。第二咧就係佢個競爭能力啦，可唔可以 sustainable 喺個 city？
因為而家咧好重要啊！如果你個競爭能力唔夠，或者 cost 做得好高咧，或者 technology 唔夠犀利咧，基本上你好容易 driven out the market。因為頭先 Five Quadrant Model 嗰度都講咗嘅。好啦，咁而 business transformation 咧想 achieve 啲咩咧？第一，減低個 risk mitigation；第二咧，增加個 CA competitive advantages；第三咧係增加個 investment trend；而第四咧就係可以做一啲 product 出嚟咧 meet 到 customer 個 preference 嘅。咁所以咧呢四樣嘢咧就係我哋嘅 driving force 咧 for business transformation using ESG analytics。好啦，咁至於個 technology 應該用啲乜嘢咧？第一，我哋要用 AI 同 machine learning；第二咧，要 integrate 個 database 咧 into data warehouse；第三咧，要 collection 晒啲 IoT sensor 嘅 data， 即係呢啲係 sensor 嚟嘅。咁所以咧，呢三樣嘢咧都係一個 core business 咧，我哋要去買嘅或者要 acquire 嘅 technology， 幫翻公司做 ESG analytics。而最後尾咧 benefit 咧，佢可以 generate 到啲 insight 啦。efficiency 可以提升好多啦，同埋減低嗰個 risk 啦。risk 係兩個 financial risk 同埋 operational risk。而 stakeholder trust 咧就話，如果你間公司係 compile to ESG 咧，咁佢對你嗰個公司嘅方向咧係有一個 trust 嘅。咁佢亦都可能將佢啲資金會投放喺你哋嘅 green finance 裏面。所以咧呢四樣嘢咧係佢嘅 outcome 嚟嘅，係好重要嘅。好啦。咁我哋 ESG Analytics Framework 第一個重點一定要有 set KPI， 所以咧，如果你公司想行 ESG 或者你係顧問嘅，你想提公司要搞ESG 咧，你第一件事一定要 collection of data， 咁就係 through 呢個 data governance。第二咧要 define responsibility， 例如乜嘢人會多一個叫做chief 嘅 ESG officer 喺間公司，專係負責做 data repository、data massaging 同埋 data analysis， 所以咧呢啲係好重要嘅，係啲新嘅位要做嘅。咁我哋都有個責任係推廣社會會做一啲新嘅 adoption 啦。第二，點樣去 collect 個 data， 個 frequency of collect data， 同埋個 data 係由邊度嚟咧？係咪 department 嚟咧？有 internal 有 external， 一陣間都會講一講嘅。而最後尾咧 collect 咗 data 之後會擺喺邊咧？係應該擺喺一個 DWH 嘅，我哋叫 data warehouse。咁 data warehouse 同埋 data base 係完全唔同嘅。data warehouse 咧係 subject oriented 嘅。等於而家你打去一個 AI 嗰度，譬如 POE 啊或者 ChatGPT 咧，你打個 keyword 落去咧，佢唔係好似以前 Google 咁 ，Google 淨係 search 個 keyword， 然後話俾你聽個 keyword 喺邊度揾到，就俾條 link 你。但係而家你用 AI 咧，佢個做法咧係 totally 唔同嘅。你打個 keyword 落去咧，佢會俾晒有關嘅 subject 俾你嘅，係 contextual analysis。咁即係話俾大家聽乜嘢啊？原來後邊背後用咗 data warehouse 㗎啦。咁陣間我哋都會高科少少 detail technical。好啦，咁而 use of KPI 咧係 is a must 啦。咁 KPI 有邊幾個咧？有 financial 嘅 KPI 啦，有 operational 嘅 KPI 啦，有 industrial benchmarking 嘅 KPI， 同埋 regulatory 嘅要求嘅 KPI。呢啲 data 咧，我哋都要 get 到。如果我哋要搞 ESG analytics，OK， 咁陣間有啲例子會 show 點係乜嘢 KPI 嚟㗎裏面。嗱，其中一個咧，你大家可以睇下啦。environment 嘅 KPI 咧，譬如我想計 carbon footprint， 即係一年咧我要 generate 咗幾多 carbon dioxide 出嚟 per year 嘅，咁佢有 formula 計嘅。咁呢啲咧，如果你要用 ESG analytics 咧，你全部 automatic 嘅，你 collect 咗 data，佢會即刻計到 real time， 話俾你聽你間公司而家嗰個 carbon footprint generate 咗幾多 carbon dioxide 出嚟。第二咧，譬如 energy intensity。total 你要溫間公司一年咧，你用咗幾多 energy 電費，或者幾多 kilojoule hour？ 咁但係咧，亦都要計翻究竟你 produce 咗幾多個 unit output。咁呢個咧都係一啲 environmental 嘅 KPI 啦。咁另外仲有一啲叫做 renewable energy， 你用咗幾多 renewable energy 去喺一年之內咧？喺你個電費裡面 compare with 到 total energy consumption。咁嗱呢啲咧都係重要嘅。點解咧？因為 investor 好想睇你啲數字。咁第二個咧就係 social 嘅 KPI 啦，例如啲咩咧？就係話喺你間公司裏面男女嘅比例啦 ，gender 嘅 pay gap 啦，嘅 salary 嘅 pay gap 啦 ，employee turnover rate 啦，高唔高啲人辭職啦 ，training hour 多唔多啦？嗱呢啲咧lost time 喺 injury 呢啲全部都係 social 嘅 parameter 啦。而 governance parameter 咧就係計 board diversity 啦，譬如有幾多個 board member 係 coming from 唔同 discipline 嘅，會唔會係 single 一類型嘅人咧？然後 compare 你嘅 total number of board member 喺董事會裏面有幾多位嘅成員。
究竟有幾多咧就係 diversify 嘅，好似大學仔啦，譬如我都係大學嘅校董會成員啦。咁佢裏面請咗好多係政府現威入嚟嘅，係各行各業都有嘅。佢希望 diversify 攞到出嚟嗰個decision 咧係比較係 diversify 啲，同埋比較上係 fair 啲，唔好淨係 look after 某一啲人嘅 interest 咯。咁而另外咧，仲有啲 anti-corruption training 啊，有幾多 training 喺教你哋anti-corruption 啊，同埋 equal opportunity 啊，各方面都有嘅。呢啲都係 governance 嘅一個 factor 要擺到嘅。咁而 standard 咧最 common 嘅咧，關於 corporation 嘅咧就有 GRI 啦、SASB 啦 （Sustainable Accounting Standard Practice） 嘅 board 啦，同埋 ESRS 嘅 European Sustainability Reporting Standard 都係好 common 嘅呢幾個。咁而另外一啲例子啦，譬如E 嘅例子咧就 environment。咁陣間我有個例子會 show，咁我就喺呢度唔 direct 啦，不過只係 summarize 咗俾大家睇咧。譬如有啲叫 employee satisfaction 啦，就係關於 S 啦、social 啦、governance 就 board diversity， 呢啲就係頭先講嗰啲 factor 啦，就係我哋所謂嘅 KPI 啦。咁而 materiality 好重要啦，我諗阿 Dr. Mike 同埋阿 Angus 都講咗好多次嘅。咁我只係 summarize 啲 key point 嘅啫。咁而 materiality 啊 ESG 咧就 refer to identify the priority of ESG KPI that are most relevant to a company operation。而呢個 identification of materiality in ESG 咧係會 affect 我哋嘅 financial performance 同埋間公司嘅 sustainability， 所以係好重要嘅。咁而materiality 咧主要會有 financial materiality 同埋 impact materiality 嘅。咁呢啲咧全部都可以 through KPI 咧愛嚟即刻計翻佢出嚟，計翻呢兩個嘅 materiality 係點。好啦。咁而個 chart 咧，我哋大家點睇咧？下邊咧就係 business 嘅 materiality， 左邊咧就係 environment。咁當然喺個 quadrant 最上邊呢一個右上角咧係最重要啦，就係公司嘅 materiality 同埋 environment 都係最高嘅。咁呢扎嘢咧就會 look after by first priority 嘅。如果喺間公司嚟講，如果佢要 increase 佢嘅 sustainability， 咁而我哋會有一個咁樣嘅 chart 嘅，我哋叫 materiality matrix 嘅。咁呢個 matrix 咧就會 define 咗我哋每間公司究竟我哋擺嗰啲 KPI 咧喺邊個 quadrant 嘅。咁呢個點樣定咧？就係要同 stakeholder 間公司 stakeholder， 包括 board of management， 包括 investor， 包括 worker 裡面嘅同事一齊去定嘅。咁所以咧呢個 materiality 咧係另一個好大嘅 topic， 咁我就唔喺呢度講啦，等大家知道下即係有呢個重點啫。好啦，咁跟住咧我會好快咁樣講一講咧個 transformation 係，如果我要將一個 legacy 嘅公司 ESG compliance 嘅公司變成將來 data driven 嘅 business 嘅公司咧，咁我究竟有啲乜嘢 issue 係要留心咧？咁就有14點嘅做 transformation 嘅時候。咁嗱 data management 咧係有啲咩咧？要有 data warehouse 嘅 set up 嘅間公司。咁呢個 data warehouse 咧好多時咧而家咧就未必喺公司裏面嘅，係夠 cloud 嘅。譬如我哋用緊嘅咧，大學咧所有 research 都用緊 AWS 嘅 cloud 嘅。咁裡面咧，你如果要買佢一個 DWH service 咧，佢要另外計錢嘅。咁呢個咧我諗比較好，因為你間公司如果要裝咁多 IT equipment 咧係好貴嘅。咁所以咧我哋通常係變成一個 subscription model 嘅呢個 DWH。第二咧要 set up 一啲好嘅 data governance， 例如咧你要 set up 翻你哋嘅 vision and mission。第二咧，所有嘅 data 要有 versioning， 同埋咧要睇到個 presentation traceable， 所有 data 都要可以 drill down， 可以 trace back 到嘅。咁而 reporting requirement 咧會一定要由嗰個 generative AI 咧 gen 埋個 report 出嚟，令到你哋可以好快知道 real time 究竟間公司究竟發生緊咩事 ，ESG 會唔會 at risk， 會唔會有啲嘢差得好遠？嗱，以前係唔得嘅，以前你 generate 一個 ESG report 可能係 annually 嘅，或者 half yearly。咁所以變咗中間嗰段時間咧，大部分嘅 CEO 咧係 get 唔到個 data 關於間公司嘅 ESG 嘅。咁所以咧，我就希望咧，如果你哋有機會咧，就轉向行 ESG analytics， 變咗咧佢所有嘅 report 咧係 real time 可以睇到嘅。嗱，呢個咧係要擺 effort 同埋要擺好多 development courses 喺上邊嘅。咁今日我哋就會 address 呢一點嘅。好啦，咁而
data management 咧，其中最重要嘅咧就係 define 個 data custodianship， 即係話邊一個人 own 啲乜嘢 data， 同埋邊個 responsible 啲乜嘢。第二個 collection frequency 同埋 where to collect the data， 係咪 department 每個 department 都要 submit 啦？然後仲要 compare 翻究竟個 industry 嘅 competitor 嗰啲 data 啦，又或者係一啲比較有用嘅 compliance 嘅 data 啦，我哋要 collect 喺手先得嘅。第二咧就係個 medium of collection 啦，究竟用乜嘢 tools 同埋去 analyse 啲 data， 咁呢度咧我哋都會講嘅。好，咁 ESG 個 accuracy 同埋最重要個 governance 咧，就係要有一個 audit committee 喺個公司裏面 set up， 可能係由唔同嘅 department 嘅代表去做嘅，咁而去 audit 我哋究竟個 ESG 個 status 係要 periodic review 同埋 regular 要 change。要 according to 個 need 或者要個 compliance 嘅要求，或者個 environment 嘅要求，一路要 modify 嘅個 audit， 所以呢個係一個 continuous 嘅 process 嚟嘅。第二咧，我哋要有 internal risk control 同埋internal audit 嘅 control 啦，而最重要咧就 prevent greenwashing 啊。所以咧呢幾樣嘢咧都係一個 data governance 一定要做嘅嘢嚟嘅。好啦，咁而 how to get data 咧，我就唔 detail 講啦，你有機會睇翻個碌士啦。咁最主要個 data 咧就有 internal data source 同埋 external data source 嘅。external data source 咧就會通常係由 industrial benchmarking、regulatory 同埋 third party rating， 譬如 MSCI rating 啊、Sustainalytics 呢幾間公司咧，佢有好多 benchmark 嘅 data 喺度，關於其他類型 similar 嘅公司。咁如果你哋要 compare 第二啲公司，你哋做得好唔好咧？你係絕對可以喺呢啲 third party rating 嗰度攞 data 嘅。咁而 internal data 咧就係 coming from department 嘅，同埋做一啲 survey 關於間公司嘅 running 啊嘅同事嘅睇法係點嘅。咁而 collection method 咧可以 full questionnaire 啦、online 嘅 questionnaire 啦，或者可以做一啲 in-depth 嘅 analysis 都得嘅。咁而裡面用啲咩方法做 data analytic 咧？我哋要用 machine learning， 呢點係一個 is a must 嘅。咁 machine learning 咧有一個最基本嘅 machine learning， 亦都有一啲 high level 少少用 neural network 嘅。咁我希望一陣間都可以講到啦。而 compliance 個 requirement 咧就有 GRI 啦，呢個好出名啦，同埋 SASB 頭先都講咗。咁大家要特別留心呢兩個 standard， 因為佢俾出好多國際嘅要求喺度嘅，關於 ESG reporting。個 model 係點咧？就有一個 centralized 嘅 ESG platform。咁呢個咧就係一個 analytic platform， 佢本身就係 data warehouse 嚟㗎啦。咁我哋要有 visualization 睇到啲 data 嘅，另外要有 advanced analytic 去做分析嘅 data， 做 prediction analysis， 因為 ESG 都要 predict 究竟將來會行成點啦。而 data collection 咧就會係由 various sources 嗰度 collect 翻嚟，而 data management 咧就會擺喺個 data warehouse 嗰度嘅。咁所以咧佢要 provide 咧係一個 unified 嘅 data view， 同埋要 provide 一啲 deeper insight 關於 full ESG analytic， 話俾個 management 聽 where we are and where to go， 呢個好緊要嘅。第二咧就係要有 strategic decision making。當你 collect 咗咁多 data， 如果你要增加公司競爭力， decision power 咧就會喺你個 board of management。究竟我哋公司應該 cut 邊啲嘢，或者我哋應該要 develop 啲乜嘢，就會喺一個咁樣嘅 environment 之下做晒嘅。咁呢個咧就係一個 corporate model for ESG centralized 嘅 analytic model 嚟嘅。咁我就 highly recommend 用 centralized 嘅，因為 decentralized 係出現好多問題啊。咁所以咧，我哋睇過好多個 paper 咧，都係 centralized 一啲analytic driven 嘅 model 喺做我哋嘅 ESG model 嘅。咁9個 step 咧，我就因為好嘥時間，呢個就唔特別講啦，大家有時間睇睇啦。譬如 data strategy 首先要 develop 啦，跟住咧就係要做嘅咧就係 select 一個 data vendor 幫你去做 assessment 個 ESG 究竟 where you are and where to go 啦。咁跟住咧就要決定用啲咩 ESG 嘅 platform 啦，咁同埋咧會用啲乜嘢 product 啦，同埋要用 ESG。你哋所謂嘅 cookbook 啊，間公司上邊咧要 define ESG 究竟佢個 operation 究竟去到邊個 level， 咁就跟住咧就要做 data collection 同埋 data cleaning， 因為好多 data 咧係好多問題嘅，我哋要用 data wrangling 係做啲咩咧？譬如有啲 outlier 嘅要 remove 啦，有啲 hole 嘅我哋要 fill up 啦，有 repeated 嘅我哋要 delete 啦，所以咧呢啲係因為 AI 嘅特色咧就係 garbage in、garbage out 嘅 GIGO 嘅。如果你啲 data 入嚟唔靚仔咧，你好難 predict 得準嘅個 model 個 machine learning。所以咧，我哋一定要 massage 啲 data 咧，
去到非常之靚嘅 data。咁呢樣嘢咧，而家都可以用 AI 做埋嘅。譬如好似我而家做好多 research， 我都 collect 好多 data， 係好多 missing data， 好多 repeated data， 好多 irregular 嘅 data。咁我點樣做咧？我都係 run 一個 machine learning， 可以幫我將呢啲 data wrangling， 將啲 data irregularity 全部 eliminate by AI 嘅，所以咧係好方便嘅。而家全部用 AI 做嘅話，咁另外咧就係 ESG analytic and reporting， 而 lastly 就係個 governance， 呢個就係 develop by 我哋嘅 management 嘅。好啦，咁而家咧我哋開始要講一講嗰14個 process。Transformation one 咧，首先咧就係我 highlight 啲重點嘅啫，就係要有 stakeholder engagement。stakeholder 係包括乜嘢啊？包括你嘅 board management、同事，或者你嘅 investor， 或者你嘅 customer。咁而第二樣嘢咧 ，organisation structure 咧，我哋希望公司咧係會 develop 一啲新嘅 post， 係嘛？有啲舊嘅 post 咧，隨住 AI 同 ESG 發達咧，好多舊嘅 post 要改㗎啦，即係未必一定可以 sustain 啦。我哋 instead 咧就會用一個叫 Chief Sustainability Officer（CSO） CXO 聽過啦嚇，大家咁 CXO 咧其中一個咧就係 Sustainability Officer。人工我唔知啊，呢個要做 benchmarking， 應該都唔會低嘅啦。咁咧就可以 hold up 好多 ESG 嘅 planning， 或者佢嘅governance by 呢個 sustainable officer， 咁就 in charge 翻或者 in line with other line manager 去做 ESG support 關於間公司嘅。咁詳細情咧係可以我哋有機會完咗之後咧，大家點樣去 implement 咧，可以 trigger 一啲 consultancy 同 ICSD 大家傾一傾，我哋大家或者同大學傾一傾都得嘅。好啦，咁而 transformation two 咧就係關於嗰個 infrastructure、technology infrastructure 同埋揀啲咩 tools 嘅。咁呢張 map 咧大致上都 show 到，咁希望大家有時間都去睇一睇啦。咁第三個咧就係要 define 個 KPI 啦，呢個係最緊要嘅。咁呢個 KPI define 咧就要包括 ESG 同埋我哋個 compliance 嘅 KPI。咁而最後尾咧亦都要 define 一個 culture。係 data-driven culture， 呢個咧係要靠 board of management 去 driven down 嘅，咁亦都要俾翻足夠嘅 training， 關於成間公司點樣行呢個 ESG 喺個 good governance 裏面。而最重要咧，亦都要 continuous 嘅 monitoring 同 improvement， 唔可以停嘅呢啲嘢，一度要 ever improving 嘅。咁所以咧係一個整體嘅 cultural change to 間公司。咁所以咧我就借呢個機會咧提一提大家，如果你哋真係要行咧，我哋一定要由 board of management 開始 driven 呢一個 culture 出嚟，關於 ESG。咁點樣定咧？係要根據你哋公司嘅 particularity 同埋你哋想行嘅方向去定。咁呢個咧就係一個比較重要嘅一個 framework。好啦，咁 continuous improvement 頭先講咗啦，一定要 regular monitor 究竟個compliance 啦、industrial trend 啦。一定要聽啲同事嘅 feedback 啦，或者 stakeholder 嘅 feedback 啦，同埋 stakeholder communication 呢幾樣嘢咧係 is a must 嘅。如果你哋想溫一個 ESG 係好嘅時候，咁呢個係一個 continuous improvement， 亦都係一個 PDCA cycle 嚟嘅 ，Plan Do Check Act cycle 嚟嘅。好啦，咁跟住咧，我哋亦都要 identify 啲 environment 啊、social 啊嗰啲 KPI， 咁陣間有個例子咁都睇到嘅。咁跟住咧就係要揾 external sources 啦。咁呢個咧喺邊度嚟咧？就係一啲 compliance， 譬如香港咧就係香港聯交所，咁其中一個。咁如果國際咧有其他嘅，咁陣間都會講一講嘅。好，咁 data integration 咧係啲咩咧？就要用 central database 配合 data warehouse， 咁然後咧就有啲 analytic tools， 包括 visualization 同埋做啲 data analytic。跟住咧要 develop 一個 machine model， 關於你公司個 machine AI 究竟佢嗰個 model 應該係點嘅？咁會點樣做咧？就係將你公司個 materiality impact 同 operational 嘅 materiality link up with financial materiality， 呢個好重要嘅。如果你做到呢個 machine learning 咧，可能要俾一啲錢要做 consultancy， 咁你就可以好容易一睇咧，由 KPI 嘅 ESG KPI 就估到而家公司嗰個 financial situation 究竟係唔係樂觀嘅。咁然後再用翻 OLAP online analytical processing 咧，就做好多 what if 啊、goal seeking analysis， 就估晒成間公司個未來嘅方向，究竟點樣 change 啲 input parameter， 要想 achieve 某啲 output 應該點樣 tune 間公司，全部都可以用 AI 方式去做嘅。
嗱呢啲咧係真人真事，因為有啲公司咧曾經請過我去做呢方面嘅 consultancy 嘅。咁我係用 OLAP（Online Analytical Processing），呢個係 business intelligence 嚟嘅，係可以幫佢做到 goal seeking、what if analysis 同埋 sensitivity analysis， 邊一點間公司係最 sensitive 嘅都做到嘅。咁同埋 stakeholder engagement。嗱，跟住要講咧就係高 ESG data source 有邊幾個咧？呢幾個好出名嘅 Sustain Analytics 啦，而家佢請好多人添，即係你上網都睇到佢有好多 report 係關於啲 KPI 嘅，同埋用ESG Analytics 嘅去做嘅。MSCI 啦、Bloomberg ESG Data 啦，全部呢一紮公司咧都係近期都係呢幾年啦，呢5年至10年係最 hit 嘅公司嚟嘅。咁有網址嘅，咁大家可以上去揾一揾，去睇一睇佢 offer 啲咩 services 俾大家嘅。好啦，第9個 transformation 咧就係香港 specific 啦，就係 Hong Kong Stock Exchange 啦。咁而另外仲有一個 Hong Kong Security and Future Commission 啦，同埋我哋有個 framework 啦 ，ESG framework 啦。而 Big Four 咧就有 Deloitte 啦、PwC 啦同埋 EY 嘅。咁我都 list 曬啲 website 俾大家嘅，可以大家上去睇下佢喺呢方面 ESG 嘅 resources 嘅。咁第10啦，就係 ESG 嘅 disclosure 啦，有 annual report 啦 ，sustainable report。因為而家咧聯交所要求咧上市公司咧要交2個 report， 一個咧就係 financial report， 第二個咧就係 sustainability report。間公司都要有，呢啲 report 咧係免費可以喺個 internet download 嘅，咁可以 download 到2025年㗎啦，即係最新嗰本都有嘅。咁其他咧就係頭先都講過啦，有邊幾個 sustainability index 係重要嘅，譬如道瓊啦、SI 啦、MSCI 嘅 ESG Leader Index 啦、Standard and Poor 嘅500 ESG Index。嗱呢啲咧係特別提翻俾大家嘅，咁佢個特點係0至100嘅 scale 啊，係其他咧全部我都 summarize 咗喺呢張 PowerPoint 度嘅。個 rating 用 AAA 至 CCC 啦，全部都有嘅。咁每個 standard 都有唔同嘅 rating 方法嘅。咁所以咧，但係呢幾個咧係最出名嘅，咁都希望即係當係一個 alert 俾大家可以睇一睇。如果你要知 ESG 嘅 reporting requirement 同埋 rating requirement， 可以睇一睇呢幾個最出名嘅國際出名嘅一個 leader ESG 嘅 leader，data analytic leader 嚟嘅。好啦，第12個 transformation 咧就係要做 AI 啦，呢個係最複雜嘅，就係咧我哋要做 AI 咧就做 pattern recognition， 呢個咧 machine learning 可以做到嘅。第二咧就要做 predictive analysis， 點樣 predict 啊？就係當我哋有一啲 ESG 嘅 KPI 嘅時候咧，social 同 governance 咧，我哋可以 predict 間公司個 risk level， 或者佢個profitability level， 或者 sustainability level， 你自己 define 嘅。究竟你可以出個 index 關於間公司 sustainable。如果100為例咧，50就 sustainable 啦，咁你咪可以自己睇清楚。知道間公司究竟去邊咯？咁呢啲全部都係 research topic 嚟嘅，係要靠個 CEO 去 driven 同埋個 vision 嘅。好，咁而最重要咧就係要靠用 GAI 咧去幫手做 ESG， 去處理好多 data。咁而佢得出嚟嘅好處咧就係 real time， 希望做到 real time， 同埋 improve 到 accuracy 同埋 efficiency， 同埋佢個 efficacy， 同埋咧一個 stakeholder 會經翻個 trust 俾佢啦。因為當你有所有公司嘅 data 都比較透明嘅時候咧，對佢哋嚟講咧冇咁多 mask 嘅 information 咧，咁佢就好樂意去投資喺你間公司嘅 green financing 上面。咁你就或者喺你個股票上面，咁就會經到一個好大嘅 financial benefit 嘅。嗱，而家都係㗎，最近咪啱啱好多機械人股上市嘅，有好多芯片股上市，大家點樣去 assess 啊？有冇人諗過將佢 link up with ESG 嚟睇下佢實唔 sustainable 啊？如果你能夠有呢個佢擺出嚟喺佢嗰本招股書咧，係 more related ESG 咧，佢個透明度高咧，我諗你嘅信心大啲嘅，咁個股價亦都會好好多嘅，一上市嘅時候。咁所以咧，我有個朋友佢想最近搞 IPO 啊，咁佢都提叫我幫佢俾啲意見，咁我話你一定要將你個 IPO related to ESG， 等大家睇得到呢間公司究竟喺 ESG 嗰方面擺到 resources 幾多，咁會增加人哋對你嘅投資嘅信心咯。將來你要攞 financing 嘅時候，可以喺聯交所嗰度placing啊，即係做 placement 啊，或者做nomination 啲股票俾某啲大公司咧，都容易做好多嘅，做 financing， 所以咧係好重要嘅呢個 part。咁我希望大家 bearing in mind 到呢點啊，利用 ESG 提升公司嗰個透明度
提升佢個融資嘅 capability。好，跟住咧就係要用 NLP 啦 ，Natural Language Processing 咧去處理 ESG 啲 data。咁所以咧，我哋希望做得到咧，就係由 raw data 咧經過 NLP 同 GAI 咧就可以 generate 啲 ESG 嘅 insight 出嚟。咁而我自己最熟嘅咧就係 GAI 啦，因為我最後呢一年喺嶺南咧，我都做咗好多 GAI project， 亦都幫大學攞到一個 patent。咁係用咩咧？就用 GAI 咧 benchmark 我哋所有 master 啲 degree program， 究竟面唔 meet 到香港嗰個 quality framework。如果用人做咧，做到我班同事個個都喊辭職㗎啦。咁所以咧後尾我就寫咗個 tools 咧，就用 AI 幫佢做 benchmarking。咁淨係嗰本 law book 咧 quality framework 都有200幾頁嘅。如果你要熟讀佢先可以 benchmark 每一個 learning outcome 喺每個 course， 咁但係我用咗 AI 做咧係好短時間已經可以 handle 咗呢個問題，所以咧我就覺得呢一樣嘢咧可以推介喺 ESG 上面俾大家考慮啦。咁而 dashboard 咧就係利用啲圖據數據方式變成一啲數字咧，變成一啲圖畫，等大家可以即時睇到佢個 ESG 嘅情況、個 status 嘅情況咯。咁呢個就叫 ESG KPI 個 dashboard 同埋 visualization 啦。咁而最重要咧 ，ESG 就係可以做 forecast 同埋 decision making 嘅。咁而用嘅方法咧就係頭先講過 business intelligence， 我哋叫做 what if、goal seeking、optimization 同 sensitivity。成間公司咧唔係成日都溫喺 operation mode 嘅 optimization mode 嘅，係要某一啲 X and Y 嘅 input parameter 咧先可以攞到最大嘅 optimization。咁如果你用 analytic 咧係可以揾到個 optimal point， 一間公司係乜嘢點下邊 operate 最好嘅。第二咧 sensitivity 啦 ，tune 啲咩 factor 令到間公司可以增加競爭力最大咧？唔係個個 factor 都要諗 tune 嘅。咁用 OLAP 咧就可以揾得到究竟邊一個 parameter 一喐咗佢少少咧，就可以提升成間公司嘅譬如 sales 嘅 margin 啦、profitability 啦，或者佢嘅競爭能力。嗱呢啲咧全部都有待研究嘅。當你有咗 data 喺手咧，然後用 AI 嘅 deep learning 或者 data mining 咧，係可以幫你將呢啲嘢變成一條 formula。咁所謂 formula 咧，唔係好似我哋以前讀書係一條好 solid 嘅 equation， 唔係嘅，其實係個 black box。個 black box 裏面咧，其實全部都係一啲 algorithm 用 Python 寫嘅頁餅嚟嘅啫。咁所以咧，我陣間有個例子，我教 AI 嗰陣時會講一講嘅。咁大家就唔使覺得有咩咁奇怪，係冇嘅。其實都係一啲傳統嘅 programming， 只不過呢個 program 係 dynamic program， 唔係一個 static program， 而佢 control 嘅嘢咧係多過100萬個 parameter 咁解啫，人係 handle 唔到嘅。你用 X1、X2， 你點可能出到100萬個independent variable 啊？但係 AI 係可以做到，因為佢有無限大嘅 memory， 所以而家啲 memory 咪炒到好貴咯。同埋因為佢全部做咗 GPU 做咗冚唪唥個 CPU 喺後邊，咁所以咧 that's why 咧我最近買條 USB 手指貴咗1倍都係256G啫，貴咗過千蚊㗎啦。咁所以咧，我哋可以睇一睇點解咧，就係因為佢個 memory 個量大啊，可以做海量式嘅研究啊，同埋做 analysis。好啦，而 ESG 咧最重要另外一樣嘢咧，就係個 design 咧，我哋要用 blockchain 啊。以前咧就好少人講呢樣嘢嘅，但係咧，因為我都教大學嘅時候咧，我都特別講 Smart City 咧。其實將來嘅趨勢咧就係有好多條嘅 blockchain， 好似你嘅手機上面，譬如你而家你有個 iPhone 為例咧，你全部都係裝咗 Apps 㗎嘛。譬如你有冇諗過將來啲 Apps 其實就係一條 blockchain 嚟嘅，就係話當你 hit 呢個 Apps 嘅時候咧，佢唔係淨係俾你一個 application， 可能係一串嘅 application。例如你去睇樓，中原度睇樓，睇完之後咧，你想攞 mortgage， 你咪要拎 up 個 band 咯，跟住你係要拎 up 個 S&P 做買賣合約啊。咁依家咧係可以用 blockchain 裏面我哋叫做 e-contract。如果佢係 run Ethereum version 2以後嘅咧，佢可以行一張叫 e-contract。而呢張 e-contract 咧係可以做啲咩咧？就可以幫你擺落一個 blockchain 裏面咧，佢一 trigger 到個 condition 咧，佢會自動幫你行嘅。特別咧而家講 IOP 啊，呢個係咩嚟嘅咧？叫 Internet of Peace， 就係話啲好多老人家將佢自己寫嗰個我哋叫做遺囑啊。咁我而家最近幫緊social science 嗰邊咧寫，即係做緊一個咁嘅 project 啊，叫 IOP， 就係話咩咧？就幫啲老人家寫遺囑，就話當佢將佢自己嘅 treasure 分開好多份嘅時候咧，佢一過身嘅時候攞到死亡證咧，
個 blockchain 咧就會行一個 e-contract 就幫佢 execute， 就話俾佢聽邊幾個人可以攞到咩遺囑。嗱，將來呢個趨勢咧係好有用嘅，咁所以咧大家都要留一留心啦。將來用 blockchain 會行好多嘢嘅，咁亦都會擺埋落去做 ESG analytic。而跟住另外一個 design 科咧就係將啲 IoT 咧 integrate 咗落去成個 ESG 嘅 framework 裏面。呢個咧叫 Internet of Things 啊，咁裡面咧係包括你嘅 Smart Home 啦，包括你嘅 E&M 啦，譬如風火水電啊各方面嘅 data 嘅。咁而另外最新嗰樣嘢咧就係叫 ESG 嘅 Ethical Consideration。咁我好想提一個字，其他大家都聽過㗎啦 ，data privacy。咁即係話你攞 data 嘅時候，會唔會牽涉喺個 human object 裏面攞嘅咧？咁如果要咧，你就要跟翻我哋 data protection regulation PCPD 嘅要求。嗱，但係我今日想提嘅咧，因為我哋用 AI 啊，所以有一個字好新嘅，就係叫 algorithmic bias 啊，係乜嘢嚟咧？如果我哋用唔同 AI 咧，我哋 get 到出嚟個 result 咧，個唔同嘅。你用 POE、用 Grok、用 DeepSeek 或者用各方面嘅 AI 咧，得出嚟嘅 analytical data 個 result 咧，個都唔一樣嘅。點解啊？因為佢大家用嘅背後嘅 algorithm 都唔一樣。所以咧，我哋當用 AI 嘅時候咧，就要留心一個字叫 algorithmic bias 啊。bias 即係咩意思咧？就係 AI predict 嘅 data 同一個 real data 相比咧，好個分別啊！如果個分別好大嘅時候，個 bias 大咧，嗰個 AI model 係唔要得嘅。咁陣間我都會講一個叫 confusion matrix， 係做愛嚟 control 呢個 bias 嘅。咁而我哋做 AI analytic 咧，其中一樣嘢要 well concerned 就係個 algorithmic bias。咁你可以問我，即係有邊啲 AI model 我係試過幾好嘅？咁我自己用咧 DeepSeek 都幾準嘅，同埋嗰個 Grok GROK 都幾準嘅。咁 Gemini 都唔錯嘅，呢三隻都幾好 ，DeepSeek 都當然係 OK 啦，同埋呢個 OpenAI 都係 OK 嘅。咁其他啲 model 咧，有啲係好離譜嘅，即係做完之後個 result 咧完全唔準嘅。點樣？嗱，你想證明佢準唔準？好簡單啫，你叫佢 list 最近呢3個月喺聯交所上市嘅機械人股，叫佢俾埋個曲嚟。你就知道邊個準邊個唔準嘅，佢俾到錯晒嘅啲曲。你由呢個咧，你就知道個 algorithmic bias 咧喺唔同嘅 model 咧係唔同。咁呢個係一個 test one， 可以試下邊個 model 係比較準嘅。你可以試下邊個，然後話翻俾我哋聽咯。咁我哋都想即係一齊研究下。好啦，咁而跟住咧就係關於個 materiality 呢個咧，我就係想講呢個 key point 嘅啫，就係話咧呢啲冚唪唥係 research 嚟嘅。嗱，首先咧，我哋要知道咧，如果我哋要做 research 嘅時候咧，一定要 define 2個 variable， 一個就叫 x， 就叫 independent variable， 第二個係 y， 就叫 dependent variable。大家以前讀書都記得啦 ，x1、x2、x3 咧就係 independent。喺 AI 嚟講咧，呢叫 feature， 就係話咧個 machine 咧會 learn 到呢啲 x1、x2 出嚟俾你嘅，係靠乜嘢啊？靠 training， 唔需要靠你去 define 嘅。好啦，當我揾到 X1 咧，我就可以揾埋個 Y。咁如果我揾到佢個中間個 relationship 咧，用 AI 幫你揾咧，咁你就咪 link up 個 X 同 Y 個關係啦。呢個就係最值錢嘅。咁以前咧，我哋要靠自己嘅 technology 或者要靠自己嘅 knowledge 去揾個 function 嘅。譬如你要 solve 條 quadratic equation 咧 ，Y 等於負 B 正負開方 B square 減 4AC 啊嘛。咁而家咧唔使嘅，而家咧我只要做 supervised learning。我將啲 independent variable fix 晒入去，然後讀埋個 y， 跟住我俾1000幾百條佢 train 啦，佢就自己揾到個 function 㗎啦。咁呢個咧就係 AI 幫你做嘅。咁所以咧呢個 function 咧係好珍貴嘅。你揾到個關係咧，你就將 independent 同 dependent link up。包括我哋所有做好多 PhD paper 啊、master paper 咧，全部都係叫啲學生咧揾呢個 function 嘅啫。以前就用 SPSS 嘅，而家唔使㗎啦，用 AI 咧 machine learning 咧。只要你去譬如一啲Python 嘅 library 嗰度咧，免費 download 我嚟試啲 program 咧，佢每個 machine learning 嘅方法咧，佢都寫咗曲喺度嘅。你自己免費攞嚟用咧，試佢，咁然後咧你試通咗咧，你就可以變成一個 research algorithm 啦，就同以前好唔同。咁呢種 approach 咧就叫做 anti-hypothetical。以前我哋做 research 咧就係 hypothetical 嘅，就係話如果你勤力讀書，你勤力讀書，你個 result 會好啦。咁我有個 hypothesis， 然後揾 data 去 prove 嘅。而家 anti-hypothetical 咧係唔會揾呢個 hypothesis 嘅，
係直情 feed 啲 input data 同 output data in pair 咁 feed 入去個 AI 度 ，AI 就會揾出佢個 hypothesis。所以咧係同以前讀書嗰個 PhD level 啊嗰啲咧，啲論文咧係完全可以 revisit 過嘅，用 AI， 因為我哋用 anti-hypothetic approach 係調翻轉由 data 揾翻個 hypothesis 出嚟嘅。咁呢個咧就係較為新嘅，想值得大家諗一諗，因為大家都以前讀大學嗰陣時候都聽好多呢啲 approach 㗎啦。咁呢個係新 approach 嚟嘅。咁 X1 咧就係 independent variable 啦 ，Y 就係 depend 嘅。嗱，咁我將呢個 analogy 推廣喺 ESG， 咁點樣推廣咧？嗱 KPI 咧一定有 ESG 嘅 KPI， 呢個係 social， 呢個 finance。嗱舉例啦，呢個係E 係嘛？當我有呢隻 KPI 咧，如果能夠將我哋 financial 嘅 KPI， 例如 PE 啦、股票嗰個 PE 啦、PB 啦、book value 啦、return on investment 啦，全部呢啲 KPI 咧 link up 咗去 ESG 咧，哇咁啊發達啦，係嘛？大家咧就可以一有呢啲 factor 咧，我就估到個 PE 公司係高又低嘅。嗱，點樣去做咧？以前你要嘥好多錢去做，而家唔使用 AI。AI 咧就利用呢個功能咧，就揾到佢個 function， 就話我俾 training 佢，將 ESG 1、2、3、4啲 data feed 咗入去，然後 finance 個 figures 又一路 feed 入去，將 input output 一齊 feed 入去個 training model。經過譬如幾百條 training 咧，佢就揾到呢個關係嘅。好啦，第二樣嘢咯，調轉咯。如果我 common 嘅咧就係 ESG 嘅 KPI 啦。如果我有 ESG 嘅 KPI， 我將呢啲 data 同埋我哋嘅 materiality， 譬如 operational 嘅 KPI、impact、API relay 咧，利用 AI 咧又係揾到佢個 function 嘅。好啦，咁最後尾會揾到乜嘢啊？原來有咗呢個 element、data element、ESG 嘅 element 咧 KPI 咧係可以揾到 financial KPI， 又可以揾到公司嘅 materiality KPI。最後尾咧最偉大嘅工作咧就係將呢兩個 KPI cross reference。由 materiality 嘅 KPI 咧，再用 AI 咧揾埋個 financial KPI， 咁就變咗咧呢樣成間公司所有嘅命脈嘅嘢咧，都可以經過 ESG 嘅 KPI 咧，全部 fully linked。以前係做唔到嘅，而家咧用 AI 咧，用 deep learning 係絕對 achievable 嘅。所以你點解咁多公司想 invest 好多錢喺呢方面咧？目的咧佢就想令到最 elementary 嘅嘢都可以拎 up 到最高層，而係仲係 real time 睇得到究竟佢個情況，做一啲 risk 嘅 analysis 嘅。嗱呢個咧係好有價值，所以咧我就特別 highlight 呢條 equation 係喺 materiality 呢度特別話俾大家聽，可以用呢個方法去做嘅。咁而最終咧就係希望將 materiality 嘅 KPI 咧同 financial KPI 拎 up 都係用 AI 方式。只要你明白咗之前最簡單呢個咧，後邊呢個係絕對做得到嘅。咁呢個都係一啲 research topic， 咁有啲學生 PhD 嗰啲咧，我都叫佢盡量用呢啲去試一試揾到啲關係。如果揾到咧，Big Four 都有機會同你買嘅，即係佢哋都喺度做緊呢啲研究嘅。好啦，咁嗱，我 detail 咧就唔講後邊啦，你大家睇一睇，就係最主要就係點樣用 ESG 嘅 KPI link up materiality KPI 同 finance 嘅 KPI 嘅啫，就係頭先嗰個 concept。好，咁。嗱，想講講咧嗰啲 compliance 咧，我 according to 個 time 咧，我就 list 咗。嗱，呢個 table 都係用 AI 幫我做嘅，不過我 double check 咗嘅。咁譬如 GRI 咧係最早嘅，咁跟住最新嗰個咧 ISO 26000，咁佢裡面嘅 area 個 string 喺啲邊度咧？咁大家要睇呢啲 compliance 嘅時候咧，咁可以對翻呢個 table。咁呢個咧之後嗰份 notes 咧，你就可以 refer 嘅，就係 ESG 最 common 用嘅一啲regulatory requirement 嘅 standard 嚟嘅。咁當然Dr. Mike 同埋Angus 都會時常講就係 GRI 啦、GDTF、TCFD 啊呢幾個啦都好出名嘅。咁 SASB 啦，咁呢啲係好 common 咁，我就 list 咗出嚟個 timing 同埋佢個 scope 俾大家睇嘅。好。因為時間問題咧，我哋都要講快啲啦。咁個 roadmap 嗰啲咧都係即係口水嘢嚟嘅，咁我就唔刻意講啦。咁最主要咧就係呢個 summary 啦。首先咧 ESG 咧，我哋要有一個生嘅 data governance model from top to down define 嘅，然後一定要同啲 stakeholder， 包括 investor， 包括我哋嘅公司同事，包括customer 去坐低傾你個 materiality。
然後我要 redefine 個公司 structure，要有 CSO 嘅成分，係嘛？令到嗰啲 team 咧有人 look after。另外咧，我就要喺 technology 究竟要試咧啲乜嘢嘅 technology platform。training 要不停咁 update 俾大家同事聽，我哋而家公司轉型啦，我哋要行 ESG，咁佢要大家 on the same boat， 要點行？跟住咧就係要不停咁 continuous monitor 住 ESG 究竟佢而家個情況係點，同埋個環境啊，令到佢可以 total connected。嗱，呢幾樣嘢咧就係個 6 key element 去 success 一個 ESG transformation 嘅。咁你下邊咧亦都講咗有啲咩 key success factor， 咁呢個我就 highlight 去唔講啦。咁所以咧，希望做一樣嘢咧，就係 transform your organization today 啦。The organization that effectively use ESG analytics will gain significant CA competitive advantages in the evolving business landscape。嗱，呢個就係我嘅 keyword 嚟嘅，就係如果你哋公司想提升競爭力咧，除咗話 cut 人啦，而家成日都話 cut 人啦、cut service 啦，乜都好啦嚇。其中一樣嘢可以考慮嘅唔係 cut 嘅，係 expand 嘅，就係做 ESG analytics。當你做呢一樣嘢嘅時候咧，其實好多嘢慳咗好多錢嘅，因為你個公司咧變成 totality 嘅，全間公司係可以容易去 manage 好多，同埋啲 data 係好透明，亦都攞到好多 green finance。所以咧呢個係一個新嘅 roadmap。如果大家係 CEO 或者 CXO 對公司可以 contribute 嘅，可以考慮下呢啲方面咯。即係再睇翻份 book， 如果有問題，大家可以再傾下啦。嗱 part 2啦，因為時間問題咧，我都要比較急啲嘅。咁咧我就唔講咁多啦，我就係講幾個重點啦 ，IoT 啦。譬如 smart home 嚟講咧，大家都睇到啦，有啲而家有好多公司都想做 smart home 啊。咁咧就係用 Internet of Things 咧，就將嗰啲 vital sign 咧拎 up， 或者佢個 behaviour 又要跌低，都可以喺用 IoT 去 sense 咗。有一啲陪伴機械人，而家好 common 啦，大約2萬幾蚊都係一隻㗎啦，可以幫你 cleaning 個廁所啊。因為我有個朋友都買咗呢啲機械人去賣俾啲客。咁另外咧 remote end 咧就會有個 caregiver 可以睇到佢嘅 ESG analytics 各方面嘅嘢，去做一個醫生嚟嘅，要幾即時 control。咁呢樣嘢咧可以24個小時，而 look after 你哋。第二樣嘢亦都有一個好處嘅喺邊度咧，就係我一個 directory 嘅一個醫生可以 look after 100個 household，100個 household。所以咧喺成本上面咧係做到好多 remote care giving。to home to smart home 嘅，咁所以咧，如果呢樣嘢成功嘅話咧，新鴻基就係做緊啦。佢想其中一間樓好咧，就係做 smart home， 就係希望可以咧，就係擺20幾萬。當你買樓嘅時候，20幾萬只係好少嘅 percentage， 但係我裝晒呢啲 sensor 咧，咁將來咧，你老人家喺裏面住咧，佢係 fully cover 到佢裏面所有嘅 medical 啊，或者個 behavioral 嘅問題啊，全部都可以有人 look after。咁呢樣嘢如果係成功咧，係一個新嘅 drastic， 一個新 change to 香港嘅 economy 嚟嘅。咁 smart home 咧當然又有好多 sensor， 最後尾咧有個 dashboard 睇晒裏面所有嗰啲風火水電啊。咁 sensor 好多類型嘅，我呢個係一個 summary 俾大家睇一睇啦。有 body sensor， 有 smart home sensor。咁時間問題咧，我唔講呢個啦。咁嗱，最重要咧，我就想講翻呢個 research model， 就係頭先講嗰個 AI model。就話有 multi input 嘅時候，咁然後咧我就 measure 個 output， 咁然後咧我就將呢一紮嘅 input 同 output 咧個 result 咧一齊擺落去做 training， 咁個 after 好多個 training 之後咧 successive training 咧，我就揾到個 function app 出嚟，係啦，咁呢個揾到個 function app 就即係話 link up 到個 x 同 y 啦，咁揾到 x and y 之後咧，我就可以做 prediction 啦，俾個 x 我揾到個 y 啦，成個 ESG analytical theory 就係喺呢個 model。咁因為時間問題咧，講唔到咁 detail。如果有興趣咧，我就一齊傾下有冇機會 treat 嘅一個 course 咧，長少時間咧，我就每個 part 幫同大家 detail 傾，亦都睇下你哋對呢樣嘢嘅睇法嘅而家。咁 machine learning 咧，我都分好 detail 嘅，咁唔講咁 detail 啦。咁我就係講少少嘢，就係頭先講嗰個 algorithmic bias。如果我哋用個 machine learning 嗰個 algorithm， 如果係 underfitted 咧，即係話譬如本來嗰啲 real data 係咁樣喐嘅，但係你用一條 linear equation represent 佢咧就唔準啦。咁呢個咧就有一個好大嘅 algorithmic bias 嘅。嗱，如果 overfitted 啦，就係太 close 啊，即係你個 machine learning 咧，你用一個好 detail 嘅 life cycle 去睇住啲 data 咧，最後尾咧呢個咧係會 too sensitive 嘅。
亦都唔係好嘅，亦都會出現一個 algorithmic bias。最好係乜嘢咧？就係、綠色線，呢、個叫 well fitted。呢個咁嘅 curve 咧就可以 predict 到成個 behaviour 嘅。咁所以咧，我哋希望做一樣嘢咧，就減低呢啲 bias， 即係 real 同 machine learning 嘅 outcome 嘅 difference， 擺一個 real case。咁所以咧，我哋希望做到咧就係減低個 algorithmic bias 嘅，要 tune 嘅個 model， 唔係一下子用得嘅。呢啲係要俾 consultancy fee 嘅，我相信將來。而咁多樣嘢咧，我想特別提出一個叫 confusion matrix 啊。confusion matrix 咧就係計翻你嗰個 machine learning 嘅究竟係 true positive 啊，還是 false positive 或者 false negative。我諗大家成日都聽呢幾個字嘅，咁呢幾個字咧，我就有個 chart 咧去解釋俾大家聽，究竟 machine learning 當佢 predict 出嚟嘅嘢同個 real 出現咗係真嘅話咧，咁我哋叫 true positive。大家都假嘅話佢 negative 叫做 true negative。但係最慘咧就出現兩個 error 啦，一個咧就話如果我 actual cast 係 positive， 但係我 predict 出嚟係 negative 咧，咁我呢個叫 false negative， 假嘅 negative。如果我個 actual cast 係 negative， 但係我 predict 出嚟咧 predict cast 係 positive， 咁呢個叫假 positive， 叫 false positive。咁呢啲嘢咧係好重要嘅，當我要 define 個 AI machine 咧準唔準咧，就要靠呢個㗎啦，係啦。咁嗱呢幾度咧就係、即係我哋都想 cover 嘅，咁都係因為時間關係啦，我會講supervised learning 裏面嘅 classification 同 regression 啦。咁呢個咧就係留待有機會我哋喺個 course 裏面講啦。咁嗱，譬如做 clustering 啊，點樣分類啊，呢啲我都會 cover 嘅。咁而最重要 machine learning 咧就會分開 supervised learning、unsupervised 同埋 reinforcement learning。supervised 咧就係而家最 common 嘅，我攞好多 research grant 咧，全部都係用 supervised model 嘅。咁呢個 model 係做啲咩咧？就可以做 classification， 即係話我 group 嗰樣嘢 according to 佢係一個咩動物啦，譬如係乜嘢生果啦，我哋可以話俾你聽，呢隻係 apple 嚟嘅，呢個係 banana 嚟嘅。regression 咧就係計咗條 formula， 咁我就可以做 prediction 嘅。當我 put 個 x 入去嘅時候咧，我就計到個 y value。clustering 咧就係好得意嘅，就係我識得 grouping 佢，但係我唔會俾個 label 佢，話呢隻係蘋果，但係我知道蘋果呢個 shape 個 feature， 我會 group 佢做叫做 cluster 1、cluster 2、cluster 3。咁呢個咧我哋喺 COVID-19 嗰時就係咁嘅，所有醫生咧因為冇嗰個 virus 個名啊，所以咧我哋嗰陣時咧叫 unknown virus 嘅。咁後尾咧我哋做咗 clustering， 知道佢條 genetic code之後咧，我俾翻個名佢叫 COVID-19。咁所以咧嗰陣時咧，我哋就係做 clustering， 呢個就係 unsupervised learning 嚟嘅。reinforcement learning 咧就係好似捉象棋或者捉棋，當嗰個 AI machine 咧 interact with 個 environment， 每個 environment 個 step 個 feedback 咧，個 AI 都會 learn 咗佢，然後計佢自己個 penalty 同 reward 嘅，然後就決定行邊個 optimal path 去 what is next 嘅。咁呢個咧就叫 reinforcement learning。呢個咧通常係 game theory， 即係做 interactive 用嘅。而我哋做 research 咧，多數係用 supervised 同 unsupervised。如果兩個比咧，我就 prefer supervised 嘅，因為點解咧 ？supervised 咧係可以揾到 classification， 即係話咧我可以 group 咗嗰樣嘢 with label， 俾埋個名你係乜嘢。譬如你照咗100張 X-ray 係關於你個 lung 有冇 cancer 嘅，最後尾我再俾多張相佢，佢話有 cancer。咁個 classification 只係得兩個啫，咁係乜嘢啊 ？Yes or no， 有 cancer 有冇 cancer 就決定咗一個人嘅生死啦。好，咁呢個咧就有 classification yes or no 嘅。咁 clustering 咧係冇嘅，只係 group 咗呢個係 cancer set、cancer X-ray 呢個係 non-cancer X-ray 咁解嘅啫。咁而 regression 啊仲有用，佢成個 formula 揾到，所以咧我通常會做咧就用 supervised learning。喺 supervised learning 裏面咧有好多 theory 嘅。有啲係 common 嘅，譬如 support vector 係 common，decision tree 係 common。而我覺得最好用嗰個係邊個咧？即係喺 classification 同 regression 都有嘅咧。咁嗰個咧有幾個好出名嘅 SV 啦 ，support vector 好出名啦，仲有一個叫做 random forest。呢兩個咧都係好有用嘅 machine learning algorithm 嚟嘅。嗱，咁真係時間問題啦。咁喺第時有機會，我哋喺堂上面咧，我就會同你哋 cover 呢一啲嘅，就係話咧呢個咧係好重要嘅，起碼今日都希望 cover 到嘅。就係話，如果我要決定去唔去打 tennis 咧，我就要睇下個環境啦。如果當時係sunny嘅，好天氣好好嘅，陰天嘅，落雨。
如果天氣好好咧，濕度好高咧，我係唔會去打 tennis 之後滑噶嘛。如果濕度係正常，我會打嘅。如果喺喺個陰天咧，我一定唔打噶啦，唔理佢濕唔濕。如果係落雨咧，我就要睇 wind 啦。如果 wind 嘅方向好高好強咧，我就唔打啦，約咧就打。嗱，咁我就將呢啲咁嘅回收咧變成一啲 rules 啊。If outlook 係 sunny and humidity is high， 咁我就打 tennis。咁我咪係將呢啲黃色嘅寫成呢啲 rule 啊。大家如果心水清，你一睇呢啲係咪咩？Python 曲嚟嘅，葉頂嚟嘅，葉頂跟住有個頂嘅。好啦，咁如果我要用 AI machine learning，我點做啊？我只要將個情況係 sunny、humidity 係 high 同埋 wind 呢三樣嘢擺落去，咁我就決定打唔打 tennis。咁係咪呢個係 training pair 嚟㗎？呢個係 input training， 呢個 output training。綠色係 output training。如果我將所有 condition 擺晒落個 table 度，然後我擺落個 AI training 咧 ，AI 咧就會畫到呢棵 tree 俾你啦。其實呢棵 tree 冇嘢嘅，呢棵 tree 就係我之前想講係個 Python program， 係個 black box 嚟嘅。咁佢裡面咧裝住晒啲 rules 嘅啫。咁所以咧，當我下一次遇到有個咁嘅 situation，overcast、normal、humidity 同 wind 咧，我即刻可以 predict 佢做 Y 嘅。點解啊？因為佢全部用咗呢個 rule base， 呢個 rule base 咧就係 machine learning 每一次喺度 dynamic 自己 generate 出嚟嘅 rule 嚟嘅 ，according to 你嘅 input。所以咧 AI 咧係 handle 到好多好 complicated 嘅 situation， 只要你 number of independent variable 而家有3個，將來有1000個，咁你都可以用呢個 AI 一個 machine 咧去幫你做晒。人係做唔到嘅，冇可能做嘅，但係 AI 係可以做。所以咧處理 ESG 咧 AI 咧係有一個好大嘅優勢喺呢度嘅。呢幅圖咧就解釋俾大家聽咧，我只係需要知道用乜嘢 algorithm，coding 係唔需要 care 嘅，只係要做 training， 將嗰個 input pair 同 output pair 擺晒喺個 training 度，佢就會 learn 到呢個 algorithm 同埋 learn 到呢個 programming 出嚟。呢個 programming 就係 AI 個 backbone 啦，就係嗰個 neural network， 就係個 machine learning 個 content 嚟嘅。而呢啲 rules 係會喐嘅，自己一路會自己 generate 嘅。咁呢個就係佢個 AI 個特點。咁希望可以解到俾大家聽個重點咯。嗱，咁剩下落嚟仲有少少時間啦，因為唔夠時間講。咁咧就淨係想講最後一個 part。呢份 notes 好齊嘅，咁都免費送俾大家。咁最重要咧，我就係想 highlight 少少呢個部分。嗱，呢個部分咧，本來有時間都做埋俾大家睇嘅，就係咧我會做一個聯交所嘅要求叫 Appendix C2。嗱，你上網可以 download 嘅，你打 Hong Kong Stock Exchange ESG Appendix C2， 佢就會將佢嗰個 blueprint 俾晒你嘅，大約係20頁紙嘅。咁就叫啲公司上市公司咧要 compile 嘅。咁我咧就攞咗 China Land and Power 2024嘅 Sustainability Report， 呢個都係免費，只要你用 Google 都 search 到攞到個 PDF。咁我就將呢兩個 combine， 用 machine learning 用 GAI 咧，咁咧我就做到一個 generate 到一個 report 俾你嘅，就係關於 CLP 如果 compare with 聯交所佢做得好唔好，有幾多分佢個 report 嗱，咁咧你哋自己攞咗份 notes 之後咧，自己試一試。呢個就係個 prompt 嚟嘅，呢一紮又係個 prompt， 你 copy and paste 擺落去個 AI GAI 個 tools 度，成個 prompt 吸落去就得㗎啦。咁跟住就 run， 咁然後 attachment 喺個AI machine 咧，你就 attach 兩樣嘢，一個叫 CLP Sustainability Report， 另外一個就 Hong Kong Stock Exchange Report。呢兩個免費喺網上揾到嘅。你輸入咗呢兩個，然後打呢個 prompt 入去，你撳 run 咧，佢就出到呢個 result 㗎啦，好犀利㗎！你一個 prompt 已經可以幫你出20-30頁紙嘅，唔使揾人寫。咁咧，第一咧，佢就話，譬如 compare 香港聯交所，我叫佢個 prompt 咧就係 compare Hong Kong Stock Exchange Appendix C2 個 requirement， 究竟佢 read 到邊一個 mandatory disclosure 邊個 part？ 咁佢呢度咧有寫出嚟嘅，譬如 CLP 個 report， 我要佢俾翻 citation 邊個 part， 佢係 meet 到或者唔 meet 到，佢就話俾你聽 CLP 個 report 咧係 full compliant with 聯交所嘅要求，而聯交所嘅要求咧就係按13 part B 嘅，所以咧佢 list 曬出嚟嘅係咪 full compliant？ 如果唔 compliant 咧，佢要有 error。唔使啦，我都未到期。我喺個 prompt 叫佢寫埋，佢都做到。嗱，所以咧好犀利嘅，呢啲咧就係用 AI 啦，即係揾人手都有排寫啦。你對都未必對到，咁跟住咧第二個 part 咧就係
嗱 Part C 啦，佢全部都有寫嘅，咁大家有機會睇下啦。關於 emission 啦、carbon emission、use of resources， 全部佢都有寫嘅 full comply 嚇，咁即係話呢份 report 都幾好啊。好，咁第二個 part 咧，佢關於 green financing 嘅。如果 CLP 想集資，咁佢應該喺邊幾個渠道咧？其實聯交所個要求都有嘅。咁我呢度咧亦都寫咗嘅，就係話咧，如果佢要做咧，嗱佢喺邊度咧 ？CLP 個 capital investment plan 咧 ，so significant allocation to renewable 得40% 啫，你要自己揾㗎。如果你要睇，佢全部幫你哋 show 到，咁可以考慮咧就係用 green bond 啊，叫 CLP。咁然後咧 sustainability link 咧，亦都係啦，佢揾翻咗個 justification with CLP report， 邊啲做得唔好，然後邊啲位咧佢 mention 過嘅，我哋可以用 AI 咧話翻 highlight 翻出嚟，然後用啲乜嘢 instrument 去 implement 呢一樣嘢咧，佢都有嘅。咁我咧就特別加咗兩個 prompt 嘅，一個咧就係 CLP 個 report， 究竟佢邊度有寫呢部分，我 make sure 個 data 係 accurate 嘅，即係話唔係佢作出嚟嘅，因為 AI 咧會有 hallucination 嘅。如果你要 make sure 佢冇 hallucination 咧，你喺個 prompt 嗰度叫佢加翻一句好重要嘅嘢，就話唔該你俾翻個 reference area 喺個 source table 裏面邊度你抄出嚟，佢咧就會抄出嚟嘅。咁如果你寫得仔細啲咧，譬如你想話個 page number 幾多 section 幾咧，佢會照揾翻話 CLP 個 report section 幾咧有講過呢一樣嘢，然後咧聯交所個 report 亦都有 mention 過呢度個 gap 就喺呢度啦。嗱，所以咧，如果做 gap analysis、做 research 又好，乜都好咧，你用咗 GAI 咧係勁快咧就可以做到一個 literature review 啊。咁點解？因為佢 benchmarking 係好快嘅，可以即刻 benchmark， 而且 error 係冇乜嘅，好準下嘅。有陣時會漏嘅，咁你就要 make sure 有冇嘢漏啦。呢個就係人嘅責任啦。咁其他咧全部都可以用green finance，用 ESG 嘅 green finance， 用 ESG 嘅 GAI 咧可以做得到嘅。咁其他咧我就 summarize 咗幾個 key point 啦。咁最重要咧就係呢幾樣噶啦，define個 KPI 啦。我哋一定要 define 清楚個 KPI， 究竟你間公司 E 係邊幾個 KPI，G 係邊幾個 ，S 係邊幾個。第二咧就要有一個 miss mitigation strategy。嗱，呢個 miss mitigation 係咩咧？首先咧就係 detect problem， 跟住咧你就要 react 嗰啲 problem 啊嘛，咁就 reactive control。做完 reactive control 咧，你可以做 preventive control， 然後做咗呢幾樣嘢咧，你最緊要咧就係 strategic control 啦，即係喺策略上邊咧點樣避免呢啲嘢出現，或者點樣 mitigate 呢啲 risk。咁呢個咧就係個 risk mitigation strategy 嗰個 area 咧，我哋要 take care 嘅。咁如果要做呢一樣嘢咧，全部喺 ESG 個 data 裏面咧係可以反映到嘅。首先 detect 到佢有冇問題啦，有冇 outlier 啦，跟住咧就係有啲咩 action plan 可以做啦，然後有冇啲 prediction 啦，因為你揾到個 iteration 關係 input and output， 你可以 predict 佢究竟有咩情況會發生，然後最後尾咧 management 咧就 overall 睇晒啦，然後就改 define 翻所有嘅 risk control mechanism 去俾間公司去 follow， 減低佢個 risk， 然後提升佢嘅公司嗰個 visibility 同競爭力咯。咁而 priority 咧就係首先要搞好 AI 先，所以 that's why 咧大家都要有少少 understand AI 先。第二咧個 data integration 點做 ，analytic 點做，仲有咧要 define 個 AI model 同埋 double materiality 包括乜嘢 impact materiality 同 financial， 同埋要有 cloud 嘅 structure， 用 AWS 好還是阿里巴巴好咧，還是騰訊 cloud 好咧，要研究嘅呢啲，同埋有咩 visualization tools。嗱呢張 row 咧就係喺 technology 上邊點樣去 choose， 咁我都有 highlight 喺度俾大家嘅，希望有時間咧大家再 look 翻睇翻份 notes 咧就會 get 到好多精華喺裏面，因為我都擺咗好多心機俾大家。咁最後 last 啦就係想睇下大家有冇 question 啦，同埋咧 What is your view on more ESG data analytic course and seminar by ICSD？ 咁如果你哋方便咧，可以喺嗰個 chat box 上面寫下你哋個意見啦。
咁因為今日好 sorry 就係個時間真係唔係好夠，講唔到咁多，咁所以 that's why 咧我都預備咗一份好 comprehensive 嘅 PowerPoint 俾你哋去 download 嘅。咁呢個裏面有100幾頁嘅，咁我擺咗好多心機去做好俾大家，希望大家有機會睇一睇，同埋推廣呢個 ESG 去你間公司或者你自己嘅發展方向，去幫助你提升你自己個人嘅競爭力同埋公司競爭力。咁我今日個 presentation 就嚟到呢度啦，我交翻俾阿 Angus 先。係，hello，喂，多謝晒啊！咁啊 ，Professor Ho，非常精彩啊！咁我諗咧就短個幾鐘頭啦。其實咧，我諗大家對於嗰個即係 ESG 點樣喺入面咧，就係可以提升公司嗰個競爭能力啦。尤其是點樣用 AI 啊嚇，咁啊去即係 enhance 到成個即係ESG 嗰個 power 啦嚇。咁所以我哋可以睇到咧，即係 AI 咧係幫到好多手啊嚇。咁但係當然啦，你最後有個人識得呢啲 ESG，你先至係可以即係我哋話 judge 到嗰個 AI 做嘅嘢出嚟啱唔啱使噶嘛嚇。即係其實最後都要歸於一個真係識得ESG 嘅人啊咁樣嗱。咁咧就我見嗰個反應都係好熱烈嘅嗱。第一各位，我哋嗰個 PPT 咧，即係阿 Professor Ho 嘅 PPT 咧，我哋咧呢幾日內會 send 俾大家啊，你放心，成套 send 俾大家嚇。咁咧就會連埋你如果有足夠嘅 attendance 咧，就會有個 E 嘅 CPD certificate 啦。咁呢啲都係全部我哋會員係免費嘅嚇。咁樣咁就最重要一樣嘢就係阿 Professor Ho 頭先提過啦嚇，就係話我哋可能咧都會即係傾一傾咧。我哋直情開一個班咁咧就係講得深入啲因為咧今日咧大家都明白啦，我哋呢啲 CPT webinar 都係一個介紹式嘅啫，唔係話即係好深入去教書啊。咁咧就我見到可能都即係大家有咁嘅需求咧，我哋會研究下咧，我哋同阿 Professor Ho 咧就做一個課程咁睇下幾一個鐘嘅課程啦咁就俾大家會員去參加，咁可能係一個網上嘅課程啦，咁會當然會收翻少少費用嘅咁樣，因為都要有個成本啦咁樣，咁我哋呢個咧會下一步會去做嘅咁樣，咁咧就我哋而家咧睇個 chat box。咁咧就會回答就係大家嗰個問題嘅，好唔好咁Professor Ho 你見唔見到個 chat box 問嘅嘢啊？如果你見唔到，我可以 up 俾你聽嘅，好嘛？好啊。嗱，咁各位朋友，咁大家時間就到㗎啦即係個半鐘頭。你如果有其他嘢做咧，你可以 feel free to go 如果你唔係，我想聽埋啲 Q&A 嘅，咁歡迎留低啦。咁我哋盡量回答啦，好唔好咁我哋會大概用十分鐘盡量回答，但係未必係回答得晒所有問題咁即係大家要見諒呢樣嘢啦好，咁就我或者咧就講一講個問題俾阿 Professor Ho 聽啦咁我都按住個次序嘅啫好啦，咁就係咁有member 問咧，如果係 KPI 嘅 management 咧嗰個即係 mathematics 嘅 wave 去 create 呢啲 KPI 咧其實最主要係啲乜嘢 mathematics 咁即係嗰啲 KPI 其實你都解釋過嘅，咁不過可能再多少少解釋嗰啲 mathematics 嘅啫。好多謝你個問題嗱，其實 KPI 係 well defined 嘅，唔係我 define 㗎，係裡面咧係SASB 全部嗰幾個國際 organisation define 晒條 equation 㗎啦。咁聯交所咧都係要求你哋跟嗰條 equation 去 measure 嗰啲 data， 然後咧計嗰個 KPI 出嚟。咁而最複雜嘅地方咧就係點樣將嗰個 KPI 拎翻去個 materiality 呢個 part 咧。Big Four 咧有啲嘢做緊嘅，佢哋真係揾一啲實際嘅數字擺落去計，但係呢個方法咧係我覺得係比較 stubborn 係慢而且唔得 dynamic，所以咧我自己叫過一啲學生咧 PhD 學生咧，佢讀 analytic 嘅，就幫我試一試，可唔可以將嗰啲揾翻嚟嘅 KPI 咧拎翻落去每一個 materiality 逐個 element 幫佢拎。係揾到一啲關係嘅，但係咧而家都仲未去到一個好成功嘅階段咧，係 100% predict 到，因為佢仲有頭先我講嘅 type 1、type 2 error、
Type 1 error 咧就即係話咧認錯嘢 ，Type 2 error 咧就漏咗嘢。咁呢個咧都要 improve 嘅，所以咧其實係一個好好嘅 research topic。所以咧，如果我哋要 link up 咧，我嘅估計遲早問題嚟嘅啫，全部嘢將來都用 AI link up 到嘅，可以唔將你揾到嗰方面啦。好啊，唔該。Professor Ho， 咁就有member 問咧，你頭先提到 CSO 啊 ，Chief Sustainability Officer 咧，究竟即係要啲乜嘢資格啊？即係嗰個 job requirement 同埋即係要有啲咩能力啊，先可以做到呢個 post 嘅咧 ？CSO 啊，哇！呢個真係 interesting， 其實我都想做，暫時我都唔知個要求嘅，因為點解咧？如果你睇翻美國最新嗰啲研究咧，佢真係擺咗好多 job 咧，係將來係唔會被淘汰，不特止係會 enhance 嘅咧。其中 CSO 係其中一個嚇，咁有啲 operative role 咧，因為 AI 可以做晒啊，咁所以咧，究竟嗰個 CSO 係啲咩條件咧？暫時未知嘅。不過我估人力資源Hong Kong Government 咧，如果佢要 put forward ESG 做 compliance 咧，佢一定要有一個類似嘅 framework，起碼都要 guarantee 到嗰個要求，譬如起碼都要大學畢業啦，最低限度啦，而家都。第二咧就係要可能要對 ESG 嘅 blueprint 一定要比較熟。第三咧有冇 analytics 咧？九龍灣嗰隻頭先撞車嗰位啊，個位咧可以唔使上堂，係好多時咧係要你識 compliance 嗰方面嘅，因為佢做 reporting 已經佔用咗好多 resources。咁呢個咧我諗係要將來 evolving 嘅，即係而家暫時未定到。不過你可以用 Google 嘅 Gemini，Google 有個 search engine，你可以 search 下究竟個CSO 嘅要求喺國際上面要求點乜，係好容易俾你揾到嘅，因為我都係咁樣揾翻嚟嘅一啲資料。係。咁啊，因為咧，我諗 CSO 咧，最起碼你要好熟 ESG 嘅 compliance 嘅 requirement 啦，係咪？呢個係最基本啊！你都要識得去做 judgment，因為 AI 可以幫到你好多嘢，但係佢出嚟嘅結果啱唔啱你哋使，係咪真嘅咧？你一定要有個 critical mindset 啊！呢個 critical 即係批判性嘅，即係個角度咧，點樣可以有咧？就係你真係叻過 AI。佢出嚟嘅 result， 你先 judge 到 AI 出嘅 result 係咪 make sense 嘅 result 啦？咁樣呢個我補充下啫嚇，唔該晒。好多謝。咁啊係啦，下一個咧就有啲 member 好有興趣嗰個 blockchain 啊 ，blockchain 點樣用喺個 will 即係遺囑個 drafting 喎？哇 ，very good 啦！呢個係啱啱而家做緊 research 嘅，我幫緊sociology。一個 chair professor 做緊一個咁嘅 research，咁佢咧就係因為佢見好多客啊，咁好多客咧都有提出咧，佢話而家咧啲遺囑咧其實要經 solicitor 又要寫又要成，跟住執行又好麻煩，咁話有冇啲新啲嘅方法？咁我就其實喺 internet 上面 search 呢個位嘅，咁就發覺 IOP interest of peace、internet of peace，咁咧就係可以做得到呢個係啲咩嚟嘅咧？就擺落個 Ethereum。即係話擺落去，因為 blockchain 唔得嘅 ，blockchain 咧係舊嘅，咁佢最新嗰個係冇 e-contract 嘅，只有 Ethereum 咧係有 e-contract，咁有 e-contract 就好犀利啦，裡面都係用 Python program 寫嘅啫，叫 Solidify 個 programming 個 language，咁就寫晒嗰啲業頂 condition，就話如果嗰個遺囑嗰個承辦人咧過身。咁佢有冇其他 condition？ 因為佢要攞死亡證啊，佢都要睇清楚佢有冇其他嘢 hold 住。如果有嘢 hold 住咧，佢攞唔到嗰張死亡，即係攞唔到個遺囑承辦嘅。咁所以咧嗰度咧係有啲 condition 要 meet 嘅。咁如果真係做得到咧，咁每個人咧就自己用一個 register 嘅 organisation， 而家 government 傾緊，就將你哋每個普通市民嘅要求都擺落去 IOP， 咁然後等佢可以 register 咗喺上邊，咁就由嗰個咁嘅system 咧去幫你哋 trigger 你哋之後承辦嘅遺囑，咁呢個咧我哋大學係推廣緊嘅，希望能